Kua tīmata anō ngā mahi rapu pārurenga a ngā ratonga whakarauora whai muri iho i te tahuritanga o te waka i te moana o Manukau i mate ai tētahi, i ngaro tonu ai tētahi atu. Nō nā pō rā ki te takiwā o Clarks Beach i te taha tonga o te mānukanuka o Hoturoa hua ai te aituā nui nei. Kei a Isabelle Prasad te roanga atu. Kua puta atu kā rōpū kaiwhakaora ki rō wai i te rā nei. Ki te kimi haere mō te kaieke pōti nō te aituā pōti inanahi rā. Coast Guard radio, Coast Guard radio, Westpac 3 on channel 16, do you copy? I tae atu kā pirihimana pātata atu ki Clarks Beach i te whitu karaka i te pō rā, whai muri i te tahurika o te pōti, e rima ka kaieke i ruka. I te tū a Rachel ki tāna whakamāhau, i tāna e kite e rua kā tākata hēmanawa e puta mai ana i te wai. They were very hypothermic and very distressed, so we brought them inside to look after them. Hai tāna, tata ki te rima hāora te tokorua nei i mau ki roto i te wai. They were swimming on an incoming tide, but so they'd already been in the water for 2 hours before they started swimming. Ko tētahi atu morehu e kitea ki rō wai e ka kaiwhakaora, ekari i kitea he tūpāpaku e ka pirihimana. We're coming into the busiest time of the year for recreational boating, so this is a tragic reminder of what can go wrong out there and the importance of people really preparing before they hit the water. Kotahi tau i mua e toru kā tākata i mate nā te aituā pōti ki te mānukanuka o Hoturoa. Ko te whakakaromaka onanahi he whakamahara kia noho haumaru ki rō wai. On average, over 17 people a year have lost their lives in recreational boating over the last 10 years. And last year there were 22 deaths. And, really sadly, a lot of them are avoidable. Kai te hohipera o Middlemore ka morehu e toru i tēnei wā, ā, e whakawā ana kā pirihimana nā te aha te aituā i pēnei ai. Isabelle Prasad, Te Karere.